Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Okay, so tá maidir agus tá daoine as a chuir tá mé tú eáil. Tá dúils díreach an acaló. Tá muid vaccínathe agus támuid slán. Tá muid fós beo. Agus tá muid in éonar lena chéile agus tá mé antásta faoi. John chéad eagrán atá déanta gin lena chéile sa fhíorshaol. Yeah, mar thosaigh mar é seo i lára le na pandéime ar Zoom. Dros mína bheith an am, le céir a bhí ar intina gin in a rira. Chuile gine ó dhéanamh. Sin fear. Sin fear. Muidne agus lá eiles na Trucadaí America. Yeah. Gabmar go raibh rud nua ó dhéanamh agan ach bhí chuile gine ó dhéanamh. Ceapan grasí mar trend. Okay, fangate. Is ceann rodí muid. Is ceann imid ní raibh podcréile ag aon dram rih seo is dearc muidne. Céad fangate ní raibh podcréile ag tuairban. No, ní raibh rí. Agus ní fans mór muide in éon gur. Táiríonn le uasdátú á thuirt mar Tá go leir athir hééis seirlúmt agus bhí mar ar brise don saora le le sos a thuirtún hain agus bhí rudí le ag oscail suas agus bhí mar le ag fanachtar an na vaccínathe agus rudí mar sin agus so tá muid fós cinál más le timpeall na háte so well I dús mis agus dúil so tá mis agus dúil teéis bo straach lena chéile. Fog mé go bailio clia ní cultí mé níos mó. No, it's cultí an bhór mé. Well, tugann tú chunas mar i bríon's chorus umper paibli bailio lia. Well, níos fearr, ní go homlána ach tá sé an I gomráid le gan bheith an sáile. Well, I mean maithú cos tá tú hééis déile leis an bus, leis an luas, leis an train. Níor héic mé nar a bhog tú like nach raibh tú hééis mór an ama a caitheh in mália clí. Ní ra bhí mitrééis ama chahabh ag siopadúireacht nó beidir fannacht do méid rudaigh ar siúil sa bhór gas. Ach no bhí tuiscin teach mar chráideachar agus bin an mé agus beidir Cosúla golóir Gaelgóirí fud fan na tíre. agus tróidgraft an comá agus beidir dún drama ach sin an méid so ag géirí dul dahí ar ceapan ghfuil mé fiasa ach le cabhar mhór óna gals. Just a big on drawer. No, we two absolutely type. We two níos fearr ná me sé an luas céad fan gaid. Ach yeah, so tá muid ar gcóí le chéile is bralinn an arsan atá again. Tá muid gafa leis. Agus so sin teach nó Gaelgals an éis. Bhí muid bailú le chéile. Ba cruinne agan an sin go minic. Cruinne le sólátí. Yeah, le sol. Cling cling. Baron. Bhíon €1 nach é sin bhí? €1 na €3. In áldí tá sílar an go muid beag an níos sophistication. Ní sophisticúla. Is go bhfuil bhíoh an focail sin le cloisteáil go minic ar passion fashion. Agus inis ní Gaelgóirí má grifóir ag bíonn si gáinnig rálam tá tú có sophisticúil, tá tú anna sophisticúil ar fád. Tá sé ionach marachil. Unsophisticated. Támuid an sophisticated. Támuid ag ól bhímar ag ól fion Kylie Minogue ní slúhas. Támuid spinning around mar dheartha. Get out of my way. As ma bhealach. So, nuacht eile. Céir é Támuid trééis tú scoil mástrucht al. Yeah, Nuacht eile. Scríbh cumarsáid UCD le múntar meg. Cara an fud créile agus tá sé intar fad tá dúir trééis seachtain dhéanamh godí seo ach tá sé anspéisiúil agus tá leictar go hálann agus tá Ryan go hálann agus tá méid snú go mór leis. Yeah, agus tá an tá drám fior beaggan dúir deithnar tá gceist. Tá siad ar fád go háling. So sin clás, yeah. I mean anna chud ahra inar saolta le daoine. Well, na Gaelgals eile fug si tar leir. Yeah, so I mean chumar cúpla post in neardra agus na Gaelgals ag fágal so tá Aoife I Abu Dhabi agus tá Rachel I Doha dógtar ní sam an guitar Doha nó dógtar. Ní hi go na mion son rúise. So tá sí san nig mún háir tá mu an éidir chu gus tá bín I'm sure te Bín agus bín siad sa linn snáb a beag na gachlá.
Ach, táirn dul chuir baimime down ba na Gaelgals ar fád ann ag tá aigen búfamid le chéile Dubai agus ba antime agan. Do slán, am I right? To burn. Saola an content though, ba sé spéisiúil nuair támuid in Nubai. Tá Lucy sa Graig, fi láthir. Tá Lucy sa Graig fi láthir. Now, níor bhog si an Graig buic. Níor bhog si. Támuid rééis an irid Gaelgals caiún, so mé gur go mugí Lucy gotí an Graig. Yeah, tá si díreach ar cinál reci I ggóir an scanán. Tá Mamma Mia 3. Tá. Yeah, so tá si díreach ag déanamh taide the turas eile bhaid a dhéanamh na Gaelgals nuair támuid ar fád I dogadí an Graig. Le bheith in Mamma Mia bhar car. By TG Cahar all have it. Ba si car hafad agus tá fearbíc as an takeocht agus an winú a formar si car. Oh, cé bhéic mar character agsúla. Oh, like hail na Gaelga. Yeah. No, fi na Gaelgals, you know, cé bhéic mar Sophie. Oh, tosa leis an grúig. Well, ní list gom, cos ní féid an conna. Is cym an bhí gléic zoom a gwn. Trad a rao agus bhí trid a gwn fi seo. Like, cé tá mar, like, Diana? No. Donna. Agus a Diana. Well, Isa Christ, okay, initially by two parts of the road. Tusa Sophie, Massam Gurby, Rachel, okay, Tanya. Okay, fun good. No, Roisin. Did a Roisin about it. Yeah, in a Tanya coma. Being, does your mother know of Tanya? What a song. That's Tune dance go. Yeah. Donna agus, oh my god, céim bhán An ban beag. Julie Walters. Yeah. Ní cuivan an character. Mission a week for Turhan. Céad fan géad, yeah. Oh, agus being dashing of on Tyrone shitting a day. If you change your mind, take a chance to get Jenna Michelle le hain búhal with the modern one. Thor Leonard. Céir dúd na character Alice. Pierce Brosnan. Oh my god, okay, dibs are Harry. Oh yeah. Colin Firth. Ach, Sean Cade count, mar sa dara count, you know, being she'd níos óga mar san cinál flashbacks of time. Bilog. Ceist gan spóideach na cad é cé hé go leiscail an Faris Firelive an na scanna. Bilog. No, Sam. No. Sam, oh, they're a motorcycle. Okay, times are really gonna run it. Current Sam Liam o Love Island equivalent. Tush go she'd like row for you know? Yeah, Bill. Tá Bill cosúla like Toby in Malakagan because tá she'd ground ver being she'd like ag spoka as an galín. Sinead. It's golden retriever me. Agus Bill is literally golden retriever. Tá grúpa fiona. Bill. Harry. Oh jeez. Bill, Harry agus Sam. Cé tá cosúla Harry o Love Island. Hugo. Very sure Hugo. Oh, sin furfa. Is on a need, just Nadine need. And where's the big fake in Love Island? Living in Ontario? On Ragnar Love Island. On Ragnar Love Island. Captain Fugini Knockrock Brandner Love Island River Shop, Mariella and Bandame, Beach to Gary fake in Love Island con Darmadine or Gockert. Ach, bhí dí mar lads, cos ní sé mar an ggéine le gabhlas na níide. No, na bliain river sin. Bhí rud agin mícheart. Nadidir ar chail siad like na sciilena associative a bhí acu na rud mar sin mar galgur siad quarantine dom chud is to bliain river. Ach, bhí sé astá. Well, Caimera Gurby shot in K-Tra. A chonig mé sin omlan. True, Táirs brathnú ar gabhlas má tá aon duna ag éisteacht agus níl gabhlas na níide feic acu. No, Gabhlas is shocked, Jake. Yeah. Do sin like Kem and Amber, Chris and Kem, Camille and Jamie. Oh, Fossi the Janie. Oh, chonig mé Lanning Oh sin. yeah, tá si go hálan. Tá ar brathnú ar go háir ar gabhlas seachtaigh 8 agus 9. Tá si class. But seachtaigh is like fuila, is count fuila. Oh, gold. Ach, tá mór higgins sa count na gabhlas 9 so. Agus Molly May, agus Ellie Belly. Ellie Belly. Níl much gan an fear ar nach a bhuair mod luan no. I mean, it's not me, but No, ní well, tá si go bra ach chur bhí seisna an teachtar chuine le alíonn tuair tattoo so ra mé an dul chuige agus fós tá fear gurm faoi. So sin chun is mar bhhíim faoin bhar sin. Ach, bin an order, I mean, like, weakest le mora, like, Hershey
Longford nu tá call Longford in. A bhí si ce clásin, like bhí cúpla in na clás agin uair an bliain sin agus mbliana. Tá más go mór bhí mat bhí más an scara sin fi sé an granmar an granmar well we're done. Bhí burt chalíní casa mór nach raibh le feicáil in éoncur. No. Like ní raibh siad san ámh sna scéalta cinál storylines a bhí I gasa mór like I gasa mór. Tá arís anna habhachtach ar an bud ceir lei. Ach ní raibh siad le feicáil in éoncur, so dúirch bhí mar ag bra ar Matthew don cinál Anadíocht ó éan sé an granmar. Agus nuair dog sé Love Island rinne sé go leir like TikTok's Grain Ra. agus bhí siad actually grambar I gomprá le Hugo. Bhí go leir daoine chu ceisna ar maidir leis na daoine a bhí sa teach agus gachar agus bhí sé anna onrach ceapam sna fragaí. Bhí sé grambar. Agus céir de cap sibh faoin na buatóirí. Han si lom. It's just true more an rod like Liam agus Lily Millie Cabéber like in anam day bhí an anam bloody céine acu. Ach honestly is true gur hála sé sin. Mar bhí siad furfa seacha sin. Bhí siad furfa seacha sin. I mean like ní hééis sin an fhíorshaol ní bhíon aon cadrú furfa. Tá an ceirt agus. Tá Sinéad an seo an réileach agus an réúnta. Ní bhíon si gan lucht ní bhíon líam gan lucht. Sin an méid a dhear go mé. Sin anam nu an front foot sin anam an episode líam gan lucht. Ach an méid sin ráta. Bhí mé fergad le Millie. Níor ceap mé go Mexico tiltaní like ag lech arrás go topic sin. Ach nuair caican tú an méid sin amala leis like gach lá like nuair caican tú cuile uair faoin spéir leis. Bhí si an ddígur seach faoi agus an stúchach faoi ag an tús agus bhí me ansásta faoi sin ach tháinig go mar go episode na 3 episode agus í fear go leis nó na ceir episode béidir agus sin cúpla lá chumá agus tú a cabh cuid uair leis so béidir go raibh sé ancrúa ar a hin sin agus rudí mar sin so béidir go raibh cuma ar go raibh si ag géile ach níor géile bhí agus ní ecin méid gachród I glóir camar sin. Sin é agus freisin nuair atá tú iad a choní leis an ta a bhfuil tú cinál ag scara nó tá rud ag ag tarlinn dain tá sé fearheachar nuair atá tú á eáil an tamar agus nuair tá grá agad dóibh agus ní dhéanaine me starmid grá agad san ormh like fair I mean ní ceapam go raibh Millie ag glanúnt an agad ach Ding si dermid is beag agad atá gceist. ag dara an it's chuige míle. I mean bheith bras ásta le 5 míle all mé hain. Tágan na dín seo seach le milliún landtóirí. Ní hagan though, ní hagan siad isteach leis an sin landtóirí ar dús. Fágan siad le milliún landtóirí. Agus like is lór postáil amháin atá uirthe ar Instagram is dócha like 10 míle seans like má ghlachann siad leis an obair sin. Is féidir like féidir máí mé tá brónarm. Tá cheannig si literally first sin cad semana agus cheannig si Range Rover like loicrach like an nád san rud céna héanamh nó I'm sem má ceanú. Ceap mé gra mission like haar bar le a Peugeot 207 like it's like slán leis an cí an picanto like ach I gomrád ní lór an cinál an 5 míle sin nuair a smuoíonn tú ar na deisna aonn siad agus na méid agad atá I guess. A cai tú a bheits an omíocht bhfuil is go like na daoine na burt chalíní sin a bhí a casa amór like dhearring nach raibh golóir landtóirí acu. No ní rah ach tá méid rá seo na bútóirí ní aonnach na bútóirí an deis an target a roiint nó cinál éaghuiid an an rud sin agus nurse tú aon an bútóir le dé ganná fáin tú níos mó deisna mar tú an bútóir agus ruirtí mar sin. Más rudí gur milliún punt a gceis a bhád ní spéisi. A bhád ní spéisi. Bheith gáir. But no bhí a ceiste chu urbh se mas ruí go raibh urbh coplaí napi éanamh de duine an a lád bhí ar an srá. Teddy Kate van Gate. Yeah. Gone out. But angle A.
Teddy no Toby. Oh, blessed little Toby. Blessed little Toby. Jay to me episode Lani Air Toby. Oh, tá sé gas na gil. Agus as mí ó bhhair woohoo! Mio a boo. Okay, sin scéil eile. Mar onadí bhaile clia níl mégurí tú sa cur leis gorá seo. Bhí mór nó méid agah cúpla orc. Cén duine a fiocha. Well, initially, what did my Darmador Teddy? Oh my god. But yeah, Teddy is mom Teddy. Yeah. I mean, Like take him go say codal sin, but like domsa is she just like row for fender routine. Sorry, tá sé ro furfa. Rinne sé comedy or clear. Well, I tá kind fui na chuma a one. Yeah. No take him dash. Well, dó rockin an glór bhúnhan cúpla. Now ní duine má mé an piano bud bhúnhan cúpla. Millie piano do bhilí bocht. Fi meme sin co-grain. No, sorry. You bother. No. I was like, no, Kay Ligty shall no. Ceapan go rá nó an Liam. No, like an rod Tá sé cola drawn ag mar gine. Sorry, Bratton Biog an Blastion. Oh yeah. Agus bhín siad goléir kind of gafa le kind of náisiúnagus an. You know, yeah, it's still got an chainor growing like Malta in a row nonor husig sé kaint Gimrick da. Durham edition. Could you Gaelga air shit? An Bratanish. Yeah. Isa, yeah, gum lashgil. Yeah, been we should just cap and Gracie Co like row fur from our gonna row. Near has spawn sheet like Anna in person no, near husband. Shock is near Runish a butchun old war. I can't hear go on. No, I'm sorry, dude. I got two snot. You see, Major just go and clean. I'm gonna let me try. I got on clean it. Major. I got two scapping go around on like domain on and gate law. Tom Kench go around on Hugo. Okay, Tommy Laston Shin. Mars Kinall like Dr. Alex apologist Misha. You know, like via near had Dr. Alex on Coutinho's mission or all like Dr. Alex. It's brala me. She go around le Hilunch mar GP. It's brawl shin. To the gauntlet shin like just Ach no Tommy Laston Shin. I can toos round knowing Hugo. Ach. Inia Tamil, just ní rush come on day. No, fewer from me. Very hard. Go bro. Ruddy false the chat. Okay, can Jerry, you're like, I'm willing to the chat. No. Yeah, no. Chéile bhí é. No, is Brad Brad. Mas ruddy girl like a Della Vivian is ní Larry and Shay. Mohim mar sin le gach far le bheith Brahan sé an far, but I get on kind of tá ceirde. Brother Al Kermé Stockard agus tú in one kind an sin. Ní féidir linn darmadíana a bhar Dale freisin bhí mission rá leis cuma. No. A toss agus na bloody tattoo. What's on my god leis tattoos? No. Ach, but us nervous an album though, no? No. No. Oh, yeah, no. Yeah, boss. Cain an raibh session agus Abby Reeve mar lanún. No, anyway. Sa casa. Dermish. Sa casa. Sa casa. Cercalore. Cercalore. Nora did Cercalore. Competition all over the show. Oh Lord, care to be burglar? Oh yes, the casa, Dale. The casa, Dale. A Catherine an cuivan Rownig Abby Dale agus an sin bhí Mary an sin like co mi hostel lehi. Margal nach ra sé rochta le Abby Grad Mary agus Dale an gael sure is goma. Níl na din sin le héine ala. So it's goma. Hanse go mórnam go ra rud an like being gacht in a garant fi Love Island agus tá am go míon sé an Júltach in Mali orthe ag ag an am céine taspáin an sé rudí maithe ag an am céine like ar nós cóirgus idir rá you know marrá ag taú lena chéile a bheith ag
Lauert go hoscailte ach seachas é mar sin síimsíocht fián. Bhí rud Wednesday. Bhí rud wen. Bhí lárán an dahanar ar fád agus rud gran ar bhíán. So caihí mé rá. Pigam na haar gáin tíar fád glacham lo ach bacham a lum an saoire seo. An saoire seo hagan nuair bheith gafrad ar oscailt ba mé níos. Ba muine ile bhain. Ní bhaid mé ag dul chuig an gym cominic sin Ní mé an múna riveréis. Yeah. I mean rinne Hugo é so Ní mé gurí bheith ar chaidón. An 18 sibh leis an glór mar chunce. Go homláán. Is gomlum le bheith fearna. Will is ceapam go bhfuil deire leis an stíl telefíe sin. Yeah, tuis bhfuil like tuiscin tí sargon inis ar chusaí Marisláinte. Ní féidir le daoine a chur faoi microscope mar sin. Agus iad chur is íomh an localach. Yeah, níl sé sin go má. Like fiú an méid a hit amach idir teddy agus sé bhfuil is like bhag daoine mí compórta go fécinn. Bhid mé mí compórta. Ní rah mé gur brathnúir. Like ní mar ní rah like simsí go buintach leis an argón sin ar bhád. Ní raibh. Agus lá sé raibh for Tom ro. It was le chlár omláin ó a clég omláin. Agus cé grééis sé Jackar fécinn ir tá mé sásta gur raibh go leor daoine den tuam nach raibh sé de cheart ag na stúrthirí ag a haspáint. Mar le rionanta sin go bhfuil like tuiscin ní sfarghain ar chusaí Marisláinte agus ar Guine agus ar an cinenne déine san omláin. Like nach bhfuil sé de cheart goin daoine a chur ar scálan mar sin. Tá anna chud brú a gasist, like níl duine ar bith fuirfa, like ní éit mís dul ar an telefís agus a bheith fuirfa fithe ceire ó an aon le seacht lá den teachtain like tá droch léint agus dro orintanta agan ar fád. Tá an ceir le tá mé leis an sin tá mé cinán le smuoineh go maiid deire leis sna blianta beaga tá macro. Ní bheith cíine ar an monoráit ar siúil an blion tugan. Ach like an rud nó glacham le sin aon tíim liv go hélas comlan agus brala Is brala mé ní éidir níos fear na brathúir daoine tá ro flippin dathúil ar an telefís like gachi ha níl aon rud brolí níos fear. Ní mar aon rud eile le Jane No ní raibh. Ach béis an rud a bar le Jane an am ach go cinráilta. Like an rud ná tá mé agrá ó yeah bhí si go má mar bhí mar leir pandéma i leir Jane glasála ach bhranna mé ar cuiileh bliain eile chuma. Cuiileh bliain eile. Bhí me sé ar léint is ar sa Spáin or bháin gach ile yeah bhí me os cór na telefís ar brathúir le bhailand. I was like níl mé caiint amach ar chá? Nope. Níl mé chun catch begin tá mé brathúir ná. Gradam sin because like níor hasig mé brathúir go dtí an bliana so. A go bhfuil muid gafa le grá. An éon gohfuil muid gafa le grá Tá muid gafa le grá. Tuis like mar Guine tá muid i gcóní sa tóir ar nascan agus cadre bhí aanamh le daoine thar timpeall. Ní Oileán muid, you know? Like tá muid i géirí go méicúid le daoine agsúile. Tá sé sin nádúir. Like tá ceart go tá méid sin clárcha telefíe ann atá bunathe ar an ceise tá First Dates. Ní féidir lom nar dhéarm liv nach féidir lom fécint ar First Dates just Bhí carlum le bheith ar First Dates like can now ní me chun aon animalú ní é siad leis mud chuile ní den ó héile gailí. Mána bhfuil gohilge aici tá si go bra an animalú. Bhí an car seo le bheith ar First Dates agus ceap mé go méid siad intach but no ní raibh siad ar ag an deire agus now bhí dúirt siad go méid tribloid an do slípacha an seo. No, ceap mé go méid éis intach ar ach agus nach méid sé có donna sa féic Love Island mar hampla ach Mar bíonn tú ar episode 1 sinna. Agus bhí an sim acu antú le bheith ar an glóir but tá áfil ar nach raibh siad ar an glóir pe ceap mé go méid sé gas. Tá mé Kate an géid chun den agah an bronam aig snéid sin. Níl tú ag chur má anam ar bit. Gur
mé an Dúlra. Oh no. Cos dhéanach Dúlra. Céad fan géid. Onion here? Yeah! Troir agad. Yeah, tá chances fear agus. Yeah. Céad fan géid. Onion here? Yeah! As an troir agad. Yeah, tá chances I mean, Yeah. tógam an doir mé féin I mani ortha agus féidirlam like brachan sér an rud. Nílam a grog in dhéana mé mar ní in mé ag an am céine domig. Yeah, as an trogan I'd be like, oh yeah, don't crack Beidir. But Yeah. no, nílam kind of ní an rive, oh no. Ceapan gur féid leat iris a chuteach ach ní bhíonn tú ar an ní bhíonn tú ar an glóir. Bhíonn tú sa cúlra. So folks like factor 2 folks. Vector sa cúlra who you're like, nah. Oh, sound like the course in Australia. No, ní an rive. Aber gur basta go cú gan rálam gur basta go cú. Gur bach in áit an air and who. I mean, níl aine ag má chós na urim, but sin rud achlíach is doga. Fáiltí an péal. But yeah, no, thank you go tá cinál an sucí gafa le like cuirsaí grá. It's brawl am grá though. Like I'm rud no, má bhí mig léibh leabhar grá bhíon an, má bhí mig féidir ar television. Tá mis really Tá astig grá mar bhíon an. sprálam granar tá sé ar scálan I leabhar fud mar sin. But nuair echa mé sa fhíorhill, aber like PTAs agus leid. Like tour bookage them, honest gur féidir cofaníos because like níl mé ánaige. I just níl mé ánaige. Brand share and ruds. Yeah, it's okay. But like nuair echa mochar just sauce le duine. Oh my god, I never ní swear. Yeah, so like bhí bin an sour a cap. During Love Island agus spinné. Love Island. Oileán Ghrá. Oh, nach ra daine caintear Twitter ó saoil na Gaelga fú like Oileán Ghrá a crothú ar TG Cahir bunny hair saoil na Gaelga. Master day nach ra mar curtha I casa mór bhain ar buile, sorry, just saying like. Okay, it's bombshells muidena, sorry. Bombshells me. An octar binnig an am céine. Boom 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 boom. Dear gan ní a céile. Tá ceart go just siúf me stock ar bhd is stock like boom. No sir, ar an mád amach dínis man. Cosúla like X on the beach. Shock is like siúla bhachas an bhar it's like muid to like I curach na rid cín. Like a Yanzi Not a curach. Like not a curach. Yanzi Oran in no cóta báistí, bútí báistí, wellies. Cé eile bhéh sa teach massive. An féidir le an mucha le. Michael D. Major. Michael D. agus na Madre sin má kind of mocha Fex the bína, cé hís bína. Hey Ella. Hector. Hector. Yeah. Oh lord. Meg, Cade fan game Meg on. Go ahead, let's come on. Like an bombshell is more. But you should marry on Cage bombshell. Yeah. Bioregan. Yeah. Oh yeah, Cage. On any restaurant soon, Sinéad, Rick Sheets and Cookinta. Captain go siúla an Chursaí was Jacqueline and chéile and then just fake sheets in the chat stuff, you know, nor being kind of lull like in two, so such kind of loud on it, and then it's like woo, turn them down. Millie agus Lily. Lucinda. Yeah, Millie and Lucinda. Yeah, cannot like Tugann shock again on Kirch like Harlish in Lamore Higgins. Yeah. And I was kind of like, wow, Bio. Queen of fur. Ní féidirlinn daoine a an. No, ní féidir, but okay, Beidir cúpla pelador. Beidir. Oh, sorry, na peladori Tyrone. Woohoo! Not Roger. Altus No, pelador very freshen, but Curhy Mish Arenos Falcha Riv and Falador Asmayo Lesson Ponytail. Oh yeah. O'Hara and originally to town. Yeah. O'Hara. No, yeah. Rennemer. Alswyn. Vi an virtuag an O'Hara an chocolate or I can jar shop the Turation Claire. Right, already massive Aaron. What's crazy? Oh no, tá sé an dá. Okay, Kayla a bit. Moghine a bhuiin a gansaí níla sam cinn tan dar. Oh yeah, Kate for age. Thirst trap. Eisian iver 3 day gur ar an Tyrone. It's Bralum gur cuivan lot na Haverga. An sin an Tiver is very Iver 3 day, Kane Fall. Aberlin, agus Aberlesh na Hay story. Oh, no, yeah, Lenarai. Ties go manish. Oh well, dús Taylor Swift. Yeah, Ben Curta Higby. Yeah. Agus sin brala am. Agus sin dáta ar a fós ma hiisi.
an tríláide. Yeah, so is bralam an taifead. So sin an fág cuihann am, I was like, oh, we've heard 3 day. Coincidence ní dóile mé. Mátá on fedador as tíorón an seo nó on Gaelgals. Is féidir leas dul a jaagháin ag Gael_gals. Más fedador hiarón her. No Gaelgals at gmail.com. Más mí le a bheith an román siúlar fád se thugibh or show le bailin? No, níl mága. Má blood type no. Má bula fhí thum a bh ar aine alabhic sa chlór? No, ní féidir an daoine rá. Carmeic siúl, club na féile. Was seo Oileán Ghrá, so Inis man. Inis man. Ceir chlór? Na Blasgate. An tráháin. Geantar na lá. Agus Roisin mar loithreoir. Mar loithreoir. Oh yes. Roisin na galibh mar loithreoir. Go díra. Now sin. Báil tú go dtí Oileán Ghrá. Oh, fé níos leir bhfuil mór tá Roisin na galibh. Literally. So cé tá chun an céim níl an focail go min éon teanga an voiceover dhéanamh. Oh, mí hall mar Arctic, obviously. Cain size sketched. Náidir. Do you know what? Vic Hector anuas. No, Vic Hector ínta. Vic Hector anuas. Hector agus Tommy Tiernan agus Dominic Chlór chun daoine a bheile. Martin Damianin. No, an lad sin a current an cummórtas dausa in ilóthir de rocktas a bhín sa caint faoin na stepanna. Nach míonn sé Na stepaní. An míonn sé ag déanamh scrúide na háirteiste. Dhearthaín is dócha tá blásáil ag. Tá carlam a bhíon ag dása ag an reachtas shout-out léise dúis dalta íorghiltalum. Is má léana bheith. Dúirt sílam ceapan go míonn sé ar an glúsa. Dhéananig sé sin cíal agus féic eis an anuas. An féidir go leiscail anam buine na churcan cín i gcóir corchamíochta. So cé a bheith go má is saoil na Gaeilge. Áine ní bhreislan. Mar céad fan géid. Bhí go leir gáir an. Now ní bhéh sin an a bheith páirte chun sin. So it was a rá atáin. Peg serious, like Sean go peg serious. Tá just chun na clippa na hóga lona na taifead. So seo thugibh war maidir nua Alswyn Dúlra agus Sinéad in nach peg. Mar dúirt sin cé bliain ó hin. Ach seachas an seo an so a bhés a gceist. Agus tá ar an séad na seachtainna dhéanamh inis. An céad séad na seachtainna an dara rá. Woo! Agus tá muidir gurí séad a chuirt do aní bhreislan. Agus Paulína céad cumá atá gobar inis. Mar léifhór. Agus tá siad na gobar ar bliain lena chéile an chlór Raidió is fear in uair. Is déal na Gaeilge. Tá sé molta do má na miling hágam sa chláise inis. Bhfuil mé ag seacht. Is brala mé tuis gomín sé nua aimimseirtha ach fós bín aber le ceol sean nos le clostal air. Sin an ruir gur íbal an fí. Tá sé go hálan tá sé furfa. An nu aimimseir ach fós. Ní fé an chuirsí sin a bhir just tu chuint. Agus chuirtir fáilte rih nniu chaintúirí ar an glóir leir faoin méid tarsúla leis an teanga, chuirtir fáilte rih chaintúir dúchta, teachtar an glóir stair faoin méid tarsúla leis an teanga, tá sé go hálan agus tá aine go hálan freisin táidir fád gafa leihí. So bín siar siúil gach deirdín agus gach ina is ar 3 agus a cuaig agus de an ná bín pacáistí ália. Níor mé can riomh agus an searf faoi seo tar can dom. Sin an fá go ag déanamh sé an teach an nóníil. So ba ceirtíh fad clús cáhabh ar bhlaire idir 3 agus 5 ar Raidió na Gaeltachta ar an deirdín agus an ina agus sin sé an seachtainna. Agus tá arin ru an eile lua. So mana bhfuil sé clustan ó feice gine tá réalt in ar meas go mar go bhfuil Sinéad ní scoilí anam lethe ag gur réalte óg na bliana ag na gradam curvastáte.
So tar fád bóta cáh níl rah agah má tá se bh leanach na Gaelgals le tá ar bóta cáh de féin. Master go se bigurí bóta cáhdom féin Harbh buicar nóí ach tá réaltaí ália eile im a bhasc sa categór. Is féidir le grad am a trí a cheola chuig an iver a chuig a héine a chuig a hain a chuig a nád a nád. Mas mí le bóta cáhdom. Agus tá sin gar nach mé sem mé ceartta. So céir é rééis just raglan na hagla? Grad am a trí chuig a chuig a hain a chuig a nád a nád. Agus Jane nó níl rah. Níl rah. Ach le Master go se bigurí na réaltaí eile eáil tá sí sin gomór le freisin tána sunú ar fád ar hí viidir líon an reachtas. Tá muid na cléintedro sinnéis. Agus bagaú. Tá sé brolach. Agus ar náta sin. Táid i cáint thráma fin am seo ceapan. Is dócha. I mean, bhí sé sinna gcóí contarlú ar an géad eagrán arás? No. Gur míle maithagibh as a bheith géisteach linn. Tásúla gom go riinteh sult as an céad eagrán den dara sra. Táid a ráis agus feicimiid sibh go lua. Plusí sibh muid go lua. Agus cumásúla ar an lechanach? Ar Gael_Gals, ar Insta, agus tána sunníar fáidir os go fhín am seo na eagrán eile. Gotí an teachtain tegan? Well, beidir an caiicí segan. Slán!